Robert Lee nakromu tula sange ilegál mai Timor-Leste, ne'e responsavel Kapitaun Ró. Ró Berlin Nakroma atraka ona iha Portu Dili iha loron 8 fulan ne'e, maibé ró pasajeirus ne'e tula ho sasán kargu hanesan ró peska no motorizada ida ne'ebé la preenxe rekizitu ka ilegál. Komisáriu Autoridade Aduaneiru Alfándega, José António Fátima hateten, sasán importasaun ka tranzasaun internasionál presiza justifikasaun husi kompañia importa sasán ne'e. Ita hatene muito bem katak ró Nakroma ne'e ró pasajeiru ne'e. Ró pasajeiru la'ós ró kargu nian. Agora, ró kargu nian, hanesan agora ne'e ita hatene katak hahú dia 30 Setembru ne'e mak halo deskarregamentu iha Portu Tibar hotu ona. Ró pasajeiru bá tula fali sasán kargu nian, ne'e ita haree katak la loos ona. Entaun, tanba ne'e mak horisehik tama mai informasaun ne'e mai ha'u dehan lae. Atu bá deskarrega iha ne'ebá, mas komu ró pasajeiru atraka tiha ne'e, entaun sira koordena hamutuk ho APORTIL para sasán sira-ne'e tahan lai. Tau hela be saida line, police line iha ne'ebá para lori asegura katak sasán sira-ne'e labele sai lai, hodi hein na'in mai prosesa, na'in mai para atu lori halo justifikasaun ba ne'e. Se na'in seidauk mai, na'in sei iha Surabaya, nia tenke delega be nia hanesan halo surat be deklarasaun ida lori delega be nia, sé de'it mak atu bele prosesa be merkadorias ne'ebé nia tula iha ró Nakroma ne'e mai. José António esplika, bainhira atu tula sasán merkadorias iha ró refere, tenke hetan autorizasaun husi APORTIL no Ministériu Transporte no Komunikasaun, tanba ró Berlin Nakroma ne'e ró pasajeirus nian. Atu tula sasán mós nia tenke informa uluk APORTIL antes, tanba ho Ministériu Transporte Komunikasaun antes dehan ró ne'e bá lori ho sai, ho merkadorias balu atau ho sasán balu, maibé tenke iha autorizasaun uluk mak nia bele tula, nia labele tula de'it. Agora se nia tula de'it hanesan ne'e, automatikamente ne'e responsabilidade kapitaun ró nian, tanba kapitaun ró mak autoriza ema ne'e, kompañia ka OC ne'e tula sasán ba iha ró ne'e, i la kumpre rekizitus legais ne'ebé iha. Tanba la iha mak ami lori halo atuasaun, ami halo koordenasaun ho APORTIL para halo saida atuasaun i agora daudaun ita tau hela police line ba iha ne'ebá para atu labele ema book. Sasán hirak ne'ebé daudaun ne'e ró Berlin Nakroma halo hela deskarregamentu, no sasán hirak ne'e servisu alfándega prende hela, hodi hein justifikasaun husi kompañia durante fulan ida. Bainhira la iha justifikasaun husi kompañia iha fulan ida nia laran ne'e, tuir lei Kódigu Alfándega númeru 14/2017, sasán sira-ne'e sei a favór ba Estadu. Juliana Pereira, Tito Silva, GMN.